Við Íslendingar lifðum í landinu í 1100 ár eða 1000 ár og urðum að berjast fyrir lífinu á hverjum degi, survival each day. Og þar að leiðandi gátum ekki lifað nema ef við sæjum fisk þá urðum að veiðan núna. Ef það kom þurr dagur þá urðum við að taka heyið saman núna, ekki á morgun. Þannig lifði þjóðin, loftslagið var verra, það voru eldgos, fólk dó úr hungri og kulda og drepsóttum. Eftir 1000 ár að lifa svona og svo allt í einu kemur bara stríðið 1940 og allt fullt af peningum. Allstað að fara að byggja vegi, reisa hús og við erum orðin bara með þeim ríkustu þjóðum í heimi á hlutfarslega, á hvert mann, að þá þetta svo stórt stökk að við gleymum alveg því að nú þarf ekki lengur alltaf að vera bjarga sér til á hverjum degi. Við vorum bara eins og þjóðir í Afríku og Asíu og þá lendum við því sama eins og þjóðir í Afríku og Asíu hafa lent í. Að það koma stór alþjóðleg fyrirtæki og vilja reisa verksmiðjur og gera virkjanir og stíflur og lón og fullt af vinnu fyrir verkamenn að reisa þetta. Svo þegar það búið, hvað stendur eftir, verksmiðjan og einhver störf þar, verkamenni fara allir, verkið búið, erlenda fyrirtæki tekur allan gróðan, það svoleiðis hjá okkur. Erlenda fyrirtæki fyrir austan stór stærsta álverið, fer með allan gróðan úr landi, skilur ekkert eftir. Og þetta svo grátlegt að við þurfum ekki að gera þetta svona. Sérstaklega vegna þess að í þessari bók sem um 100 helstu undur veraldar eru 40 náttúru undur. Og ef við opnum bókina, þá fyrst Great Fjords, Fyrðirnir í Noregi, númer 1. Hvað númer 2? Volcanic Iceland, hinn eldvirki hluti Íslands. Og af hverju? Það hvergi heiminum svona átök á milli elds og ís, ice and fire. Og ég leita hér í bókinni að Norður Ameríku og þar ekki Yellowstone, sem frægasti þjóðgarður í heimi. Og hér var sérfræðingur, jarðvarma virkjana sérfræðingur, sem var á ráðstefnu og hann sagði þetta er mesta orka sem til í Ameríku, í Yellowstone. Óskapleg jarðvarma orka og líka vatnsorka, það verður aldrei snert, það verður ekki snertur svo mikið sem einn hver af 10.000. Þetta er heil og jörð. Yellowstone er heil og jörð og samt kemst hún ekki í þessa bók. En Ísland í bókinni, þá segi ég, ef að Yellowstone er heil og jörð í Ameríku og ekki jafn mikilvæg og merkileg eins og Ísland, þá hlýtur Ísland að líka vera heil og jörð og það það sem ég að berjast fyrir. Við eigum ekki að eyðileggja eitthvað náttúru fyrir Bandaríkjamenn sem að vilja ekki eyðileggja sína. En þetta eru amerísk fyrirtæki sem koma hingað og láta okkur eyðileggja okkar náttúru sem miklu merkilegri fyrir þá að þeir geti varðveitt náttúru sem ekki merkileg. Þetta bara ekki sanngjarnt og þetta ekki rétt og þetta ekki skynsamlegt. Enda erum við nú að fá alltaf meira og fleiri ferðamenn sem eru að uppgötva eitt af undrum veraldar. Hérna stendur Iceland is a land like no other. Hvergi í bókinni stendur svona. Ísland er engu landi líkt. Nú ég eiginlega búin að fara gegnum þetta. Really? Vandamálum við okkur það að leið og samningar virkjun og álver eru undirritaðir, þá kemur þensla, það er nóg af atvinnu, peningarnir streymið þjóðfélagið og meðan einhverju þúsundir að vinna við að reisa verksmiðuna og reisa virkjunina. Síðan þegar því lokið þá var að þeir allir atvinnulausir, enginn að hugsa það þegar samningurinn undirritaður. Þá verða allir ríkir smá stund. Ef hins vegar að við ákveðum að virka ekki og reisa ekki verksmiðu, heldur venda landið og nýta okkur það að það eitt af 100 undrum veraldar og fá miklu meiri peninga, þá er það ekki fyrir kannski eftir 5 eða 10 eða 15 ár. Það nennir enginn að bíða til því. Og þetta er
andstætt því sem ég kalla jafnrétti kynslóðana. Sustainable nature, development. Það þýðir það, sjálfbær þróun, að við verðum að megum ekki gera neitt sem að dregur úr möguleikum afkomanda okkar til þess að þau geti nýtt landið eins og þau vilja. Þetta heitir rányrkja á Íslandi að haga sig þannig eins og við erum að gera núna. Rányrkja, þú tekur allt til þín og þeir eru alveg sama þó að börnin þín og barnabörn fá ekki neitt. Meiri hlutin af þeir sem kjósa í kosningum eru ófættir. Það eru miljónir Íslandingar sem eftir að heiga heima í þessu landi. Þeir eiga í raun og vera eiga miklu meira rétt heldur en við þessi 300.000. Willi! Ég hitti iðnaðar á þeirra sem þá réði og réði mestum þess að þetta byrjaði og spurði hann af hverju eru þið að þessu og hann sagði Ómar minn þú veist það að við verðum að vera virkja og byggja verksmiður og virkjanir stanslaust því annars verður kreppa á atvinnuleysi. Og þá spurði ég á móti, en hvað gerist þegar við erum búin að virkja allt sem virkjalegt og öll íslensk náttúra farin? Hvað gerist þá? Þá sagði hann, við höfum engar áhyggjur af því, við verðum dauðir og það bara verkefni þegar kynslóðar sem þá verður uppi. Ég hitt hann mörgum árum seinna, 12 árum seinna og myndi hann á þetta og sagði, ég hef aldrei sagt frá því hver þetta var. Því ég, þetta var einkasamtal og ég segja yfirleitt ekki frá einkasamtalum, ekki undir nafni. Þá sagði hann, hvað? Þú getur bara sagt að það verið ég. Ég alveg sömu skoðunir í dag. Willi! Núna stendum við frammi fyrir því að það eru tæplega 100 virkjanir sem eru á teikniborðinu, sem allar eiga framkvæmast. Við erum með rúmlega 30 stóra virkjanir. Það þýðir að við horfum framan í 130 stórar virkjanir allt land, ár, jarðhitasvæði. Við horfum á það að það ekki til neitt sacred earth, það ekki til neinn heilög jörð á Íslandi. Ekki einasti staður óhultur, eins og Yellowstone-in í Bandaríkjunum. Og vegna þess að hvað þetta allstað, þetta hér í þessu hrauni hérna inn í miðri Reykjavík, eða höfuðborgarsvæðinu, og þetta eru hálendið og allstaðar, að þá verðum við að núna að setja í forgang eitthvað og það er hálendið. Hálendið algjörlega einstakt í heiminum og hvergi til annað eins. Þetta magnaðasta, stærsta og fjölbreyttasta eldfjallarsvæði heims sem nú á að fara að virkja í, leiða háspennulínur og vegi. Og þetta verður okkar aðalbarátta núna og við verðum að vera harðari því miður. Við erum búin í öll þessi ár að reyna að berjast á móti þessi með blaðagreinum og með mótmælum. Fórum meiri segja fyrir 8 árum 15.000 manna göngu í gegnum Reykjavík, gegn Kárahnjúkavirkjun, það ekki minnstu áhrif á þessa menn. Þeir hugsa bara peningana og valdið og beita því. Og meira segja hefðu það mikið samband að þessi frétt fór ekkit út úr landinu. Ég var að vona að þessi stærsta mótmælaganga sem hefur verið farin á Íslandi, að hún yrði ekkert fréttaefni. Ef það hefur verið 15.000 mann sem við massera gegnum London í 50 sinnum stærra eða 500 sinnum fjölmennar þjóðfélagi, þá hefði það verið frétt. En það var ekki og þess vegna var þetta hér síðastlið haust að við settumst niður og var að bera okkur og setja okkur í steininn. Það var óhjákvæmilegt. Nú verðum við bara að standa okkur. Það sem gerir þess að bara þessu erfiðar er það að þeir sem að vilja virkja allt sem virkjalegt og eru ekkert að hugsa það hvernig þeir fara með landið og náttúruna og þaðan að síður að hugsa það hvernig þeir fara gegn rétti komandi kynslóða, þeir hafa völd og peninga. Og völd og peningar eru bara sitt hvor liðin á sama peningnum. Peningar veita völd og öfugt hjá þessu fólki. Og það getur keypt hvað sem það vill. Það getur keypt meira að segja mat á umhverfisáhrifum sem stórkostlega rangt. Og það hefur ítök í fjölmiðlunum sem þýðir það að þeir þóra ekki að hreyfa sig. Það á fjölmiðlana. Stjórnmálamennirni sem að nú ráða, þeir eru núna í meiri hluta og þeir eru yfir ríkisútvarpinu. Þetta svo ójafn leikur. En þeim hefur samt tekist að koma til að stimpla okkur að við græðum óskaplega mikið. Þeir kalla okkur atvinnu mótmælendur.
En forstjórarnir sem við erum að rífast við, þeir eru hæstlaunuðu menn á Íslandi, þeir eru ekki atvinnu meðmælendur, það orð hefur ekki verið fundið upp. Þetta byrjaði 1965. Þá voru forstjórar Swiss Aluminium á flugi yfir Ísland og sáu að hér var mikil vatnsorka. Þeir leituðu til Íslandinga. 96% af því sem við fluttum út var bara fiskur. Við vorum bara með malarvegi og troðning á Íslandi. Og þetta var svo frumstætt efnahagslíf. Þannig að þegar þeir komu með þetta boð að reisa alumíniumverksmiðju og virkja miklu stærra heldur en við hefum annars virkjað, þá stukkum við á það. Ég var með því á þeim tíma. En það var mér lofað gríðarlegum áliðnaði hér allt. Afleitum áliðnaði, því var lofað. Og síðan bara var þetta trúabröðum. Og þetta er mörguleiti óskiljanlegt núna en þeir hafa bara svo mikið tak á Íslendingum af því að þeir hafa ekki breytt hugsunarhátt. Vilja bara peningana núna og eru ennþá að hugsa það að selja sem mesta orku, ekki hvað hún kostar. Álfustarnir koma hingað af því að hérna er 30-40% minnst lægra orkuverð heldur nokkur staðar annar staðar nema þá í fátækustu löndum Afríku og Asíu. Þangað vilja ekki fara af því að efnahagslífið og hérna það vantar alla undirstöðu undir því. Hérna sjá þeir ríkt þjóðfélag með góða innviði og sem ekki eru í fátækulöndunum og tiltölulega stöðu stjórnarfar. Ég hef sjálfur verið í Eþíópíu og veit alveg að það erfitt að fyrir að fara þangað. Það eru óstöðugt stjórnarfar, þeir vita ekkert hvað gerist. Þess vegna er þeim boðið hingað. Þeim var boðið með sérstökum bæklingi sem var sendur til allra helstu álfyrirtækja heims 1995. Lowest energy prices and flexible environmental impact assessment. Þeir lofuðu sem sagt, já, við ætla að segja þetta inn í íslendingu. Við getum eiginlega að summa þetta bara upp á einn stað. 1995 sendu íslensk stjórnvöld bækling til allra helstu stór áliði fyrirtækjana og lofuðu þeim lægsta orkuverð í heimi og sveigjanlegt umhverfismat sem við þurfti ekki að hafa neinar áhyggjur af og hvort við geti ekki eftir fyrir austan og heldur áfram. Svo bætist náttúrulega við borgin ekki tekjuskatti en eitt allur ágóðum fyrir landi. Við erum enn að borga, við erum eftir að vera að borga mörg ár skuldirnar af þessum virkinum meðan að Alcoa hefur raun þegar grætt upp heilt álver í heilu lagi á örfáum árum, gróðin eins og mikill. En þeir felan með bókhaldsbrellum. Til þess að bræða ál þarf gríðarlega orku, svo mikla orku að þarf 8-10 sinni meiri orku til að bræða tonn af áli heldur að tonn af stáli. Það þýðir að álfustarnir vilja helst kaupa orku þar sem fá hana sem mesta fyrir sem minnst verð. Og þeir rötuðu óvart til Íslands af því að tveir af forstöðumönnum Swiss Aluminium voru að fljúga yfir landi og sáu að hér var vatnsafl. Þeir gátu ekki tekinn eitt í Svist lengur og það var erfitt að fara til Afríku sem var óstöðu stjórnarfar. Svo þau fóru hingað og gerðu okkur tilbúð sem við gátum ekki hafnað. Þið geti bara fengið að reisa stærstu virkin sem við hefum nokkuð tíma reist, 10 sinni stærri svo næsta og eftir og selja okkur orkuna og það eru menn sem að vinna þar, einhverju 100 manna. Og þessi störf er ekki hálaunuð. Þetta er svona í lægri kantinum. En þetta eru stöðug störf. Menn verða ekki atvinnuleysir, þau er það vátt launuð að það er mjög mikið af útlendingum sem vinnur í álverksmiðunum, það veit ég. Þeir flytja álið hingað, bræða það hér, flytja það aftur út og til þess að geta brætt álið að það þurfur að flytja inn súrál frá Ástralíu, hinum einn á hnettinum. Og þó að þeir flytja allt þetta hráefni, hálfa hnettin hingað og aftur út, að þá er verðið, orkuverðið svo lágt sem við bjóðum. Þetta borgar sig fyrir það. Svo heldur fólk að þetta sé svo óskaplega gott fyrir okkur og efnahaginn okkar. Og menn spyrja, verðum við ekki rosalega rík ef við bara verðum með 6 álver? 3 milljónir tonna á ári.
gefur skít í náttúruna. Þá kemur talan sem komast ekki framhjá og reyna að þakka niður. Jafnvel þóttu við reisum 6 álver sem framlega 3 miljónir tonna á ári, þá mun innan við 2% af vinnuaflinu fá vinnu þar. Það þarf samt 98% af vinnuaflinu þarf að fá vinnu ekstra annars staðar. Já, á sínum tíma. Já, nýja, já, ég svaraði. Margir halda að andstaðan hafi verið mest fyrsti, það ekki rétt. Andstaðan var ekki mikil fyrst, það heldur allir þetta væri svo gott og að því við værum með svo einhæft atvinnulíf að þá væri gott að hafa eitthvað fleira til bara fiskinn. Og okkur var talin trúum að hér myndi vera álittar álversmiðir að framleiða alls konar hluti, þakplötur og jafnvel bíla, ekkert að því kom. Og þess vegna jókst andstaðan síðar. Það var ekki mikil andstaða gegna sem áformum fyrst. Það átti bara að taka eina á hérna á Suðurlandi og allar hina voru eftir og þetta voru ekki stóri fossar og ekki óafturkræf áhrif. Og þannig að það var farið í það okkur að lofað ál iðnaði hér allt að búa til bíla og þakplötur og hvað á eina. En svo kom náttúrulega ljós að jafnvel þótt þetta verið eitthvað góðs fyrir það að atvinnulífi væri ekki mjög einhæft, væri ekki bara fiskur, að þá grættum við ekkert á þessu því að verði var svo lágt. Og það var fundið út að við meira sér töpuðum á þessu í raun. Þannig að andstaðan fór að aukast. Ég var sjálfur meðmæltur fyrstu virkjununum. Þanga til allt í henni að við áttum að fara framleiða miklu meiri raforku en við þurftum sjálf. Þá fór ég að spyrja spurninga. Fór til útlanda í nokkrar ferðir og skoðaði 25 þjóðgarða og 18 virkjanasvæði og stíflur og miðlunarlón í Ameríku, Norður-Ameríku og Evrópu. Og kom heim í sjokki, hreinlega í sjokki. Ég sá að við vorum á svo óskaplega rangri leið að það var alveg skelfilegt. Við vorum á sama stigi og Bandaríkjamenn og Norðmenn hefðu verið Bandaríkjamenn fyrir 50 árum og Norðmenn fyrir 30 árum. Þegar að umhverfisstefnan vann í þeim löndum en hún á eftir að vinna sem sigur hér, það gengur ekki neitt. Og ég var í svo miklu sjokki og kona mín að við ræddum það í fulli alvöru að flytja úr landi til þess að þurfi ekki að horfa upp á þetta. Svo sá ég það, það var náttúrulega bara aumingjaskapur og heigulskapur. Svo ég á bara ákvað að taka slaginn. Það var auðveldur að taka þessa ákvörðun vegna þess að ég og kona mín eigum 7 börn og 21 barnabarn. Og ég bara hugsaði þau, það var ekki neitt að ræða. Ég var svo barnalegur að halda að ég gæti með því að stunda starfið mitt vel og einbeita mér á þessu, þá geti ég komið þekkingu á framfæri sem myndi breyta almenningsjálfundinu. En það gerðist bara ekki nóg og valdhafandi fyndu alltaf einhver ráð. Jafnvel þótt að væri meiri hluti gegn einhverju, þá fundir alltaf ráð til þess að koma sínu fram og hafa það enn í dag. Og núna meiri hluti landsmanna með því að varðveita hálundu, en samt á fullu að fara að leggja þar yfir línur og versmiður. Þannig að maður skýrur þetta ekki oft en þú veist alveg hvað það þú getur sagt í dag að blessa það verður ég þarf ekki þessum peningum að halda en daginn eftir þegar einhver kemur með fullt veski af peningum hvað segirðu þá? Tekðu money and run akkur ekki Hello?